Vel sloppið þrátt fyrir höfuðkúpubrot, segir bílstjóri sem lenti í árekstri við gám á Kjalarnesi í gær. Þrír sem slösuðust í rútuslysi í gærkvöld eru á batavegi. Ísland sigraði feiknasterkt lið Danmerkur í hnífjöfnum og æsispennandi fyrsta leik á Evrópumótinu í handbolta í Malmö nú rétt fyrir fréttir. Orkumálastjóri segir jákvætt að samþætta orkunýting og ferðaþjónust í miðhálendisþjóðgarði eins og umhverfisráðherra leggur til. Framkvæmdastjóri Landverndar segir virkjun í Skrokköldu skera í augum. Stjórnvöld í Kanada og Úkraínu krefjast réttlætis vegna úkraínsku farþegaþotunnar sem íranski herinn grandaði. Írans stjórn viðurkenndi í dag hörmuleg mistök. Sjávarútvegsráðherra segir að eftirliti með krosseignatengslum fyrirtækja í sjávarútvegi hafi verið ábótavant. Tilefni sé til að fara yfir tengsl í greininni allri. Gott kvöld, við erum örlítið setna á ferðinni í kvöld vegna leiks Íslands og Danmerkur í EM í handbolta. Ég er viss um að handbolta áhuga mannum er slétt saman það eftir sigur í ótrúlega spennandi leik. Meira það síðar. Bílstjóri sem lenti árekstri við gáma og Kjalarnesi í gær telur sig að var sloppið vel þrátt fyrir höfuðkúpubrot. Forvarnar fulltrúi hvetur menn til að kynna sér viðmið vindstyrk áður en lagt er af stað. Hádegi í gær slösuðust tveir menn á Kjalarnesi þegar gámur losnaði af vöruflutningabíl og lenti á tveimur öðrum bílum. Ég sé þarna einhvern gámabíl og eftir sem ég frétti líka og hægði á mér bara niður í svona 30. Og bara mann ég ekki mikið meir. Já, sástu gáminn koma? Manstu það? Já, með minnir að ég hafði séð hann koma. Já. Það er það eitthvað slægt myndir sem eru... Gangi, sko. En ertu búin að sjá bílinn eða myndir á honum, hann er illa farinn? Já, ég kom að sjá myndir á honum á hann og það var svona létt sjokk. En hvernig er staðan í dag? Hvernig er? Það er eitthvað sprungur í austnum á mér og blæðir út af vinstra eyra og bara marinn öllu. Gunnar hefur fengið að vita hjá læknum að hann muni ná fullum bata þannig að óhætt er að segja að hann hafi sloppið með skrekkinn. Það sama má segja farþega rútunar sem valt við bæinn Öxl í austur Húnavatnssýslu miðjan dag í gær. Ríflega 40 háskólanemar voru í rútunni og voru þrír af þeim fluttir með þyrlu landhelgisgæslunar á bráðamóttöku Landspítalans. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu eru meiðsli þeirra ekki alvarleg. Aðrir sem voru í rútunni og farþegar annarra rútu sem var í samfloti, alls 90 manns, fengu inni á fjöldahjálparmiðstöð Rauða krossins á Blönduósi í nótt. Hópurinn lagði svo af stað aftur til Reykjavíkur eftir hádegi í dag. Tíð óhöpp þar sem flutninga og fólksflutningabílar koma við sögum, vekja upp spurningar varðandi hvenær skuli farið og hvenær skuli heimasettið. Það eru til reglur sem að eða vinda viðmið. Þetta er hægt að finna þetta inn á heimasíðu samgöngustofu og vegagerðarinnar í dag og ég hvet endilega þá sem er að keyra eða þá sem að reka stóra bíla að kynna sér þetta og nýta þetta. Einar segir að stundum hafi menn farið af stað út í óvissuna vegna þess að það þótti skömma því að þora ekki að fara. Já. Það var þannig þegar við byrjum á þessu stórvörunarkerfi hjá okkur að þá var það svolítið þannig að mönnum var strítt eða þorðu ekki að fara. En í dag held ég að þetta sé ekki þannig. Dæmi munum að gámar séu ekki festir á gámaflutningabíla til að gámurinn fjúki frekar af bílnum en að bíllinn fari líka. Fyrir nokkrum árum þá var þetta svolítið algengt að þetta var ákveðin hugsunagangur hjá bílstjórum að reyna að láta bílinn sleppa. Þetta er algjörlega bannað. Í reglugerðum frágangafarmið stendur bara að það eigi að festa gámana við gámagrindur með gámalásum og í dag held ég að menn sé almennt að virða það og átta sig á því hver ábyrðin er ef að eitthvað gerist svona. Það er rétt að taka fram í þessu sambandi eða ekki bendir til að illa hafi verið gengið frá gámnum sem fauk á Kjalarnesinu í gær. Framkvæmdastjóri Landverndar segir áætlanir að reisa Skrokköldu virkjun á miðju hálendinu skera í augu. Orkumálastjóri segir skynsamlegt að samþætta þar orkunýtingu og ferðaþjónustu. Umhverfisráðherra ætlar í febrúar að leggja tillögu rammaáætlun fram á Alþingi ásamt frumvarpi hálendisþjóðgarð þar sem tilteknar virkjanir verða leyfðar. Rammaáætlun er aðferð stjórnvalda til að útkljá hvar á að reisa virkjanir og hvaða svæði á að vernda.
Sérstök verkefnisstjórn raðar virkjunarkostum í nýtingarflokk, biðflokk eða verndarflokk og sendir umhverfisráðherra tillögu. Tillögum fyrir þriðja áfanga áætlunarinnar var skilað 2016 og Sigrún Magnúsdóttir lagði þær fyrir Alþingi óbreyttar í sinni ráðherratíð, en svo komu kosningar. Næsti ráðherra, Björt Ólafsdóttir, lagði tillögurnar aftur fram óbreyttar 2017, en svo var aftur kosið. Guðmundur Ingi Guðbrandsson tók við ráðherraembættið síðlega árs 2017 og ætlar nú rúmlega tveimur árum síðar að leggja tillögurnar fram aftur óbreyttar. Þetta kemur alltof seint. Þetta er búið að vera tilbúið mjög lengi og það er aðstæður eru mjög breyttar. Auður nefnir hve ferðaþjónustan sé orðin mikilvæg atvinnugrein og að nú séu komin drög að lagafrumvarpi að stofna hálendisþjóðgarð. Það sem að sker þarna rosalega mikið í augu, það er Skrokkölduvirkjun sem að er á miðju hálendinu, verður þá í miðjum þjóðgarði. Vorið 2017, þegar Guðmundur Ingi var framkvæmdastjóri Landverndar, talaði hann líka gegn Skrokkölduvirkjun. Í umsögn til þingnefndar sagði hann, Skrokkölduvirkjun er nánast í miðju hálendisins við eina fjölförnustu hálendisleiðina. Þess vegna mun hún hafa áhrif á fleira útivistarfólk og ferðamenn en margar aðrar. Orkumálastjóri hefur gagnrýnt hugmyndur víðtækar friðlýsingar mögulegra virkjunarsvæða. Mér sýnir svona umræðan vera komin á nýtt stig að þarna eru menn að tala um einhvers konar skynsamlega samnýtingu á sem sagt, orku nýtingarkostum og síðan uppbyggingu ferðamennsku og annað auðvitað sem þar er hægt að gera í svona hálendis þjóðgarði. Og ég hef verið mjög gagnrýninn vegna þess að þarna er auðvitað gríðarlega verðmæt undir, það er að segja þessir virkjunarkostir, það er ekki þar með sagt að þeir verða allir nýttir. Guðmundur Ingi, þú sagðir í hádegisfréttum og í þessu bréfi sem að vitna til í fréttinni að þú vildir sjálfur ekki virkja á hálendinni í miðjum þjóðgarðinum en þú leggur það samt til sem ráðherra. Ég held að endanum snúast þetta það hvaða árangri við náum í náttúruvernd og með þessari tillögu erum við að ná gríðarlega mikilvægum stórum vatnasviðum inn á hálendinu eins og Skjálfandafljóti, Jökulsánum í Skagafirði og Skaftá inn í verndaflokk þar sem verður þá ekki virkjað. En þegar við komum á Skrokköldu þá er ég engin sérstakur stuðningsmaður hennar eins og allir vita en þannig er þó verið að reyna að beina mögulegum nýjum virkjunum, það er svo sem ekki búið að taka neinar ákvarðanir það, inn á svæði sem að þegar hefur verið raskað og þar með reynt að fara svolítið að mæta mismunandi sjónarmiðum sem að ég held að sé nauðsynlegt að gera í þessu stóra máli og afskaplega mikilvægt að koma miðhálendis þjóðgarði á að sama skapi. En fyrir umhverfisverndarmenn og umhverfisverndarmann eins og þig, þá hlýtur að vera erfitt að leggja til að það verði virkjað á miðju hálendinu? Ég er kannski ekki að leggja til að það verði virkjað, heldur er ég að leggja fram tillögu sem að gera ráð fyrir því að það megi skoða það áfram hvort það eigi að virkja, ríkt og orkumálastjóri sagði. Það er ekki þar með sagt að verði ráðist í þær virkjanir eins og Skrokköldu sem að þarna yrði þá í þessum svokallega nýtingaflokki. En ég myndi segja almennt séð að þá er mjög mikilvægt fyrir miðhálendisþjóðgarð og fyrir rammaáætlun að við klárum þessi mál og að þau tali saman að við vitum hvað mun gerast inn á miðhálendinu. Og þarna erum við þá að gefa kost á því að það sé skoðað áfram þær hugmyndir sem þegar hafa komið fram, ekki nýjar hugmyndir og þá metið með strangari skilyrðum hvort að leifa eigi virkjanir á þessu svæði eða ekki og þar með talið að þá yrðu þær frekar inn á svæðum sem að þegar er búið að raska af virkjana framkvæmdum og mannvirkjum. Stutt í lokin, þetta mál hlýtur að vera erfitt fyrir flokk sem að heitir Vinstri græn. Já, allar málamiðlanir geta verið erfiðar en þegar maður í pólitík þá ber maður líka þá ábyrgð að koma góðum málum áfram, klára málefni eins og rammaáætlun sem að pólitíkinni hefur ekki tekist að gera í allmörg ár og ég tek það ábyrða hlutverk bara mjög alvarlega og tel að það sé meira gott í þessu heldur en slæmt. Takk fyrir komuna í beina útsendingu. Takk. Og við ætlum að fara til útlanda. Stjórnvöld í Kanada og Úkraínu krefjast þess að rannsaka verði til hlítar hvernig það gat gerst að íranski herinn skaut niður úkraínska farþegaþotu skömmu eftir flugtak frá Teheran á miðvikudag. Íranar hafa játað að hafa grandað þotunni fyrir mistök. Eftir að hafa neitað því dögum saman játaði Hassan Rouhani, Írans forseti í yfirlýsingu í morgun að íranski herinn hefði skotið niður Boeing 737 þotu Ukraine International Airlines fyrir hörmuleg mistök. موقعی که اطمینان پیدا کردم که این اتفاق افتاده واقعا آرزوی مرگ کردم برای خودم که ای کاش
میمردم و چنین حادثه رو شاهد نبودم. Allir 176 borð fórust. Að sögn íranska hersins var sá sem hleypti af einangraður sögum truflunar í fjarskiptabúnaði og taldi að þotan sem flaug nærri herstöð væri flugskeyti. دیگه به هر حال میتونسته بزنه و میتونسته نزنه و تو این شرایط متاسفانه این تصمیم بد رو میگیره و درگیر میشه موشک شلیک میشه و هواپیما در واقع تو اینجا مورد اصابت قرار میگیره و حالا مسیری که برمیگرده در نقطه اصابت به زمین هم در این نقطه است. Flugfélagið segir enga viðvörun hafa borist fyrir flugtakum að hætta væri á ferðum. 57 kanadískir ríkisborgarar voru um borð. Justin Trudeau, forsætisráðherra Kanada, krefst ítarlegrar rannsóknar og að Íranar axli fulla ábyrgð. Volodymyr Zelensky, forsæti Úkraínu, vill að sökudólgarnir verði dregnir fyrir dóm og Íran greiði skaðabætur. Í vélinni var 11 manna úkraínsk áhöfn. Ekkja flugstjórans var meðal þeirra sem myndust hinna látnu í kænugarði í dag. Я просила его не лететь, я просила его не делать этого. Но он сказал фразу, которую, ну, уже ее не вернешь. Он сказал, если не я, то никто более. Если я есть в наряде, значит, рейс есть, рейс запланирован, и я лечу. Я его просила остаться. Íslenska karlalandsliðið sigraði heims- og ólympíumeistara Dana í gífurlega jöfnum og afar spennandi leik á Evrópumeistaramótinu í handbolta í Malmö nú í kvöld. Danir byrjuðu leikinn vel og komust strax tveimur mörkum yfir. Leikurinn var jafn og spennandi þótt Danir hafi haldið forystunni. Íslendingar komust fyrst yfir seint í fyrri hálfleik með marki frá Aroni Pálmarssyni. Staðan var jöfn í hálfleik 15-15. Íslenska liðið byrjaði svo seinni hálfleik af krafti. Þegar 10 mínútur voru liðnar af seinni hálfleik fékk fyrir liði og markvörður danska liðsins Niklas Landin rautt spjald sem var mikið áfall fyrir Dani. Landin var fyrst kallaður til leiks klukkan 9 í morgun þar sem hann hafði verið með magakveisu. Alexander Pettersson kom Íslandi yfir þegar stundarfjórðungur var liðin af seinni hálfleik og náðu Danir ekki að komast yfir aftur eftir það. Íslenska liðið sigraði með 31 marki gegn 30. Nánar verður fjallað leik Íslands og Danmerkur í íþróttum hér að fréttum loknum. Þá verður farið yfir aðra leiki dagsins á EM, fótbolta, skíði og körfubolta í stútfullum íþróttapakka. Sigríður Björk Guðnastóttir, lögreglustjóra höfuðborgarsvæðinu, hefur sótt stöðu ríkislögreglustjóra. Skipað í embættið til 5 ára en umsóknarfrestur rann út á miðnætti. Sigríður tilkynnti samstarfsfólki sínu þetta nú undir kvöld. Hún hefur verið lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu frá 2014. Áður var hún lögreglustjóri á Suðurnesjum og aðstoðar ríkislögreglustjóri. Haraldur Jóhannesen lét af störfum sem ríkislögreglustjóri áramótin. Unnið að endurskipulagningu innan lögreglunar í dómsmálaráðuneytinu til greina kemur að sameina embætti ríkislögreglustjóra, lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu og Suðurnesja. Sjávarútvegsráðherra hefur kynnt tillögur um aðgerðir sem ætlaðir að koma í veg fyrir krosseignatengsl í fyrirtækjum í sjávarútvegi. Hann segir að eftirlíti hafi verið ábótavant og að tilefni sé til að skoða tengingar sem þar eru. Tillögur verkefnastjórnar bætt eftirlit með fiskveiði auðlindinni og endurskoðan á skilgreining á tengdum aðilum í lögum stjórn fiskveiða voru kynntar á ríkisstjórnarfundi í gær. Meðal annars lagt til að skilgreining á tengdum aðilum ná til hjóna, sambúðar fólks og barna þeirra og að ákveðin stjórnunarleg tengsl fyrirtækja leiði til þess að þau séu talin tengd nema sýnt sé fram á annað. Þá verið skilgreint hvað felist í raunverulegum yfirráðum og Fiskistofu veittar auknar heimildir til að afla gagna. Ára tugur er síðan stjórnendur Fiskistofu gerði stjórnvöldum ljóst að nánast ógerlegt væri að hafa eftirlit með krosseigna tengslum fyrirtækja í sjávarútvegi. Það er alveg ljóst að það hefur vantað og skort upp á. Það er ekki gott ef að eftirlit stofnanir okkar treysta sér ekki til þess að fylgja þeim fyrirmælum sem að löggjafinn hefur sett og þegar að sú stað er uppi þá er nauðsynlegt að bregðast við og við erum að gera það núna. Ákveðið þakir á því hversu mikið einstök fyrirtæki og fyrirtæki tengd þeim mega veiða. Þegar Brim kefti kamp og grábrók í haust fór samanlagður kvóti þessara þriggja félaga yfir kvóta hámarkið 12% sem eitt fyrirtækið að samstæða má ráða yfir.
Þá hefur verið bent á tengsl Samherja og síldarvinnslunar en Samherja nær helmingi í henni. Þá var Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja og stjórnarformaður síldarvinnslunar. Þetta tengist örugglega því fyrirtæki ásamt öllum öðrum nokkur hundru fyrirtækin sem í sjávarútvegi starfa. Það liggur ekkit, eins og ég segi, mat fyrir frá verkefnisstjórninu áhrif á einstök fyrirtæki. Það er bara ályktun nefndarinnar, hún hefur ekki sem sagt, lagt mat á áhrif þessara tillagna, heldur fyrst og fremst það að skýra þessi ákvæði þannig að fiskistofu eða eftirlitin okkar verði færara að leggja mat á þau tengslum að kunna vera fyrir hendi. Nú er náttúrulega sérstaklega verið að tala um eitt Samherja á síldarvinnslunni og síðan Brim eftir kaupa þessum tveimur hafisku útgerðarfyrirtækjum. Þú telur ekki að þurfa þá að skoða þessi fyrirtæki sérstaklega? Það gefur örugglega tilefni til þess að fara yfir allan sjávarútveginn og skoða þær tengingar sem að þar eru fyrir hendi þegar að þessar skýrari reglur liggja fyrir, jú. Kabús, soldán í Óman, lést í nótt 79 ára aldri. Kabús var innráður í Persaflóaríkinu í hálfa öld frá því að hann rændi völdum af föður sínum 1970. Á valdatíð hans umbreyttist Óman úr fátæku og vanþróuðu landi í auðugt olíuríki þar sem almenn velsæld ríkir. Kabús lét gjarnan til sín taka á alþjóðavettvangi sem sáttasemjari milli ríkjana við Persaflóa og átti mikilvægan þátt í kjarnorku samningum milli Írans og Vesturveldana. Frændi hans, Haitham bin Tariq, fyrirverandi ráðherra, sór í dag embættiseið sem nýr soldán og hét því að halda áfram á braut forvera síns innan ríkis sem utan. Rúmlega helmingur svínastofnsins í Kína drafst eða slátraði fyrra vegna skæðrar svínapestar sem nú geisar nær alla Asíu og teygir anga sína víða. Svínaræktendur í Evrópu óttast útbreiðslu en gleðjast vegna aukins útflutnings til Kína. Þetta er stærsti svínapestar faraldur sögunar en pestin á rætur sínar að rekja til Afríku. Hún er ólík svínaflensunni sem geisaði fyrir nokkrum árum því hún berst ekki í menn. Talið er að 200 miljónir svína hafi drepist í Kína en þessi vágestur drepur dýrin á nokkrum dögum. Pestin gaus upp í austur Evrópu í fyrra og girðingar hafi verið reistar á landamærum nokkurra vestur Evrópuríkja til að hefta útbreiðslu. Danir óttast að villisvín beri ófögnuðin yfir landamærin og í dönsk svín en talið er að það geti kostað Dani jafnvirði 200 miljarda íslenska króna. Það er því mikið undir fyrir danska svínakjöts útflytjendur. Við skal se på det her som en meget, meget stor tragedie. Det er et meget, meget stort problem for både Kina, men hele Asien og også i Østeuropa, hvor svinepesten har bredt sig. En ein stöði er annars brauð og útflutningur til Kína hefur margfaldast. Danish Crown er stærsti svínakjöts útflytjandi Evrópu og einna mest fyrir gegnum nýopnað útibú rétt fyrir utan Shanghai. Det siger sig selv, at i forbindelse med, at svinene de dør her i Kina, så bliver der et behov for at eksportere mere. Det her det er et af vores mest populære produkter. De her, kineserne, de elsker de her ben. Það gengur hægt að þróa mótefni gegn pestinni en tilraunir og villisvínum í Evrópu hafa gefist vel. En veiran afríska sem veldur pestinni er margslungin og ekki er búist við mótefni á markað fyrir í fyrsta lagi á næsta ári. Aftur hingað heim. Handverksbrugghús fagna áformum að leyfa sölu áfengis á netinu og í smásölum. Bruggari á Egilsstöðum segir vont að þurfa að vísa þeim frá sem vilja kaupa ferskan bjór, en nú gæti opnast möguleiki á að selja ölið í margnota umbúðum. Í austra brugghúsi er Friðrik Bjartur Magnússon að mala bygg. Það er eitt af undirbúningsverkunum áður en bruggun hefst. Á síðustu árum hefur fjöldi lítilla brugghúsa sprottið upp allt land og á Egilsstöðum er ekkur austri einnig krá. Þangað koma ferðamenn og áhugamenn bjór, en vilja ekki endilega sturta í sig á staðnum, heldur kaupa minjagripi. Við lendum ekki í því að ferðamaðurinn kemur hingað og kemur beint inn á gólf og vill fá að kaupa bjór í flösku, beint af framleiðanda, fá hann bara ferskan og góðan beint úr brugghúsinu. Einu sem hafa smásöluleyfi eru ríkið og þar að leiðandi með að þeir selja með tappanum á en ef ég vil selja flösku út þá þarf ég að taka tappan af og þá þarf hann að neyta þessu staðinu sem hentar ekki vel ef hann á bíl. Cheers. Undanþágu frumvarp hefur verið boðað og myndi heimila beina netsölu. Nú geta Íslendingar aðeins verslað þannig af erlendum brugghúsum. Einnig er þið bein smásala til neytenda leyfð með takmörkunum sem á eftir að útfæra. Þessi áform hafa verið gagnrýnd í umsögnum og sögð auka aðgengi.
Í kynningu á áformunum segir að markmiðið sé að styrkja ferðaþjónustu og rekstur minni áfengisframleiðenda. Þeir eru hátt í 30 talsins og telja dreifingarkerfi á TVFR ekki duga til að koma öllu vöru úrvali þeirra á framfæri, allra síst í heimabyggð. Hjá Beljanda á Breiðdalsvík er framleiddur bjór, en í bænum er engin vínbúð og þarf að vísa ferðamönnum á vínbúðir á Fáskrúðsfirði eða á Djúpavogi. Bjórinn sem þar er seldur er búinn að fara alla leið til Reykjavíkur og koma við á lager á TVFR, áður en flöskurnar eru sendar aftur austur á land. En með nýju frumvarpi þá væri hægt að selja bæði á netinu til Íslendinga og þetta væri líka hægt að nýta til að selja umbúðalausan bjór. Hérna erum við mjög einfalt svona gráleir kerfi, þetta svona mínikútur sem væri hægt að fylla á og taka heim til sín. Og þetta myndir spara umbúðir, hér getur við komið með þínar eigin umbúðir fyllt á þær án þess að það væri verið að setja hann í einhverja aðra umbúðir og flytja hann landshorna á milli. Leikfélag Reykjavíkur frumsýnir í kvöld í Borgarleikhúsinu hátíðarsýningu þess árs Vanja frænda. Sýningin hefst eftir rúman hálftíma á stóra sviði leikhússins. Guðrún Sóley Gestdóttir er búin að næla í tvær lykil manneskjur sýningarinnar að því að mér skilst. Er það ekki rétt hjá mig, Guðrún Sóley? Jú, það er ekki ofsögum sagt hjá þér, Bogi. Ég er með Brynhildi Guðjónsdóttur leikstjóra verksins og Valfrey Einarsson sem leikur sjálft titil hlutverkið. Og eins og nefndir það er hálftími í sýningu. Brynhildur, fyrir jafn þaulvana leikhúskonu og þig sem að margoft hefur sýnt verk og leikstýrt, er ekki alltaf samt einhver örlítill fiðringur eða svona spenna fyrir frumsýningu? Jú, getur rétt ímyndað þér. Ég er svona við það að fara á límingunum en er líka með lítið samviskubit yfir því að vera þó dúnslögg og satt frammi í forsal með foreldrum mínum sem eru að koma á sýninguna. En við erum tilbúin. Hópurinn er sko heldur betur í starthólunum og hér ríkir mikil gleði. Valur Freyr, Vanja frændi, segðu okkur að svara þessu hlutverki í stuttu máli að það er yfirleitt hægt. Já, Vanja hann er ekki alveg sáttur sko, hann er eiginlega svona maður í miðaldarkrísu. Hann er svona, þegar maður er orðinn 50 þá finnst maður eins og maður sé komin upp á fjallið og sé að byrja hefja leiðina niður. Nema Vanja var teymdur upp á fjall sem að hann sko valdi ekki sjálfur og hann er komin upp á þetta fjall og horfir yfir og segir bara, hér vil ég ekki vera og hver dró mig hingað? Þannig að honum líður ekki vel og honum finnst í rauninni að það er svo langt niður og upp á annað fjall sem hann sér í fjarska, hann hefur ekki tíma til þess. Sko. Þannig að honum finnst þess að lífið sé bara farið út gluggan, þannig að við fórnaði í tóma vitleysu. Þetta hljómar eins og margir geti tengt við efni við þessa verks, Brynhildur. Frumsýnt fyrir 120 árum síðan í listaleikhúsinu í Moskvu og manneskjan hefur ekkit breyst. Enda breytist manneskjan ekki til stóra muna á nokkrum árhundruðum, hún er alltaf svo sama. Gullkorn í bóði Brynhildar, ég þakka ykkur kærlega fyrir spjallið og ósku ykkur góðs gengis, tefum ykkur ekki lengur og við kveðum hér frá Borgarleikhúsinu þar sem Vanja frændi verður frumsýnt eftir 20 mínútur eða svo. Já, takk fyrir það Guðnar Sóley og við förum í veðrið. Það lægir víða á landinu í kvöld og nótt og léttir til fyrir norðan. Áfram verður éljagangu sunnan til kólnandi veður og talsvert frost í nótt einkum í innsveitum. Snjókomubakki gengur inn á landi nyrst og hvessir þar með norðan hríð. Áfram verða éljabakkar suðvestan til en þurft að kalla suðaustan til. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hér á eftir. Við ætlum að fara yfir helstu atriði fréttanna í kvöld. Vel sloppið þrátt fyrir höfuðkúpubrot segir bílstjóri sem lenti í árekstri við Gám á Kjalarnesi í gær. Þrír sem slösuðust í rútuslysi í gærkvöld er á Batavegi. Ísland sigraði feiknastellt lið Danmerkur í hnífjöfnum og æsispennandi fyrsta leik á Evrópumótinu í handbolta í Malmö rétt fyrir fréttir. Orkumálastjóri segir jákvætt að samþætta orkunýtingu og ferðaþjónustu í miðhálendis þjóðgarði eins og umhverfisráðherra leggur til. Framkvæmdastjóri Landverndar segir virkjun í Skrokköldu skera í augum. Stjórnvöld í Kanada og Úkraínu krefjast réttlætis vegna úkraínsku farþegaþotunar sem íranski herinn grandaði. Írans stjórn viðurkenndi í dag hörmuleg mistök. Sjávarútvegsráðherra segir að eftirliti með krosseignatengslum fyrirtækja í sjávarútvegi hafi vel ábótavant. Tilefni sé til þess að fara við tengsl í greininni allri. Hér lýkur þessum fréttatíma, sá mest er í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Verðið sæl.